Uwundi wa gatatu nawe w'intwari inamujandi, bagumye batubwira ko yari umurozi, umupfumu anyika. Inamujandi ashobora kuba aturuka muri iyi ntara ya Bubanza, mugabo yagiye kubaka ibukinanyana. Hanyuma nawe nyene cyo kimwe na Runyota, yabonye abandi batware babomekerano bari bagizwe barongowe na Baranyanka, acavuga ati ko tutabimenye, uyu muntu n'abiwe bitebe bitebuke tubasubize ibweyerezi, kuko bakomoka ibweyerezi, ni mu ntara ya Gitega muri komine Gishubi. Aha nagomba ndamuvuge cyane, nongera mvuga nti abakenyerarugamba, abakenyezi mwubahwe, kuko inamujandi yari afise abasoda ngo bashike 1000, kandi abo basoda bari abagabo. Murumva ko abakenyezi mu Burundi bamye bafise ikibanza gikomeye. Ico kibanza rero nimubandanye mukigumya, mwamye muvuga muti ntimugitange, oya, gumana ico kibanza cyanyu ca inamujandi, inakuruza wanyu. Rero inamujandi yaciye agomora ingabo zishika 1000 zija kurwanya Baranyanka, ziramwomora mu Kayanza, ziramwomora mu Cibitoki, ziramwomora ngaha gushika ku Mpanda. Ageze ku Mpanda, urumva yarashitse ku mugwa mukuru, yagira afate igihugu. Ababirigi bati ntibikunda. Aho ari mu mwaka w'1934 mu kwezi kw'indwi, baramugwanya birabananira, baza kumufata mu kwezi kw'11. Mu kwezi kw'11 bamufashe, bamucira urubanza nka kumwe barucira Runyota igitega, kuko burya igitega wamye ari umugwa mukuru, akonda agacishemwo. Abadagi bawugize umwami ubwa mbere yawugize umugwa mukuru w'ingoma y'u Burundi, abadagi baca bawugira umugwa mukuru w'u Burundi mu 1908, n'ababirigi bawugira umugwa mukuru gushika ico gihe bagende. Rero baciye bamucira urubanza aho nyene kuwa 23 Munyonyo umwaka w'1934. Baranyanka kubera yari yashegeshwe, yavuze ati uyu muntu mukamwica azozuka muturire. Baramuturiye. Nkavuga rero mwebwe muri ngaha ku nkengera ya Rusizi, inamujandi ahubwo mwari mukwiye kumwubakira ikibutso, kuko yarabagwaniye, sivyo? None ku musozi zina sinzi aho utumbereye, hari intebe yiwe. Ababizi abatabizi mwumve ko gushika uno munsi iyo ntebe yoba ikibanza ciratiro, bamwe babijejwe muza muraja kuhatemberera aho hantu, ni bahita ku ntebe ya inamujandi ku musozi zina. Mwumva ko ari uwundi mukenyezi yagwaniye Burundi, abakenyezi bamye bafise ijambo. Urugamba rwa inamujandi rero rwahavuye rurangira kubera agandaguwe. Ngira mvuge intwari ya nyuma, dufise intwari nyinshi. Uwombare ati vuga intwari, kuko mfise impapuro zishika 98 nanditse intwari z'abarundi. Mugo no munsi ngomba mvuge zine gusa. Iya nyuma ni nyene icubahiro mukuru w'igihugu Nkurunziza Petero. Uwo mugabo w'abagabo ni umuntu adasanzwe mu gihugu cy'u Burundi. Mu Burundi turafise igiti bita umurinzi. Umurinzi bivuye mu kurinda canke gucungera. Uwo mugabo yararinda kuko yarahangaye inama nkuru y'umutekano y'isi yose, Conseil de sécurité, baje kumuraba kabiri mu mwaka umwe, bamubwira bati tawomoke, ababwira ati nimwomoke mwebwe, aha ni mu Burundi. Aguma ku butegetsi kubera yabakengereye Uburundi ataco bumaze mu maso yabo, barondera kumukura kandi barabishikako kumara umunsi wose ari hanze. Ico ni cya kabiri ngomba mvuge. Hanyuma arababwira ati jewe ndi umugabo w'abagabo arinda, ndatahuka. Yabaye umukuru w'igihugu wa mbere gushika uno munsi bakubise kudeta, agasubira mu gihugu ciwe, agasubira ku nganji atabasoda b'abanyamahanga bamugarukanye.